Ore orkuak lang nemenyim kanisa, nemenyum enkisuma. Neeku ore amu kegira abulu orkuak, naa yiok Irmaasai oibung'ita orkuak te Afrika, yiok oibung'ita orkuak te Kenya. Kayieu nanu naomon intae ajo mailepunye orkuak lang amu entoki sidai, naa nye ng'ole kishomo aaripaa te Narok pee kira enaa Irmaasai, naa nye oyaka yiok enkibung'a amu kiyiolo enikinkununo torkuaki, kiyiolo loshon, kiyiolo irgilat, kiyiolo irporori. Naa ina ng'ole anyiti etejo president peeku ore orkuak lormaasai nemookini aisherekea kila lari te Kenya nelak serkali e national. Entoki sapuk oleng oleng nataase. Ninye ng'ole nayaka yiok empusel ena nagirai arrepaa tenewueji. Ore duo paadol intomonok e Musenke egira aimaki nikijo ni Azimio, naa najoki nena kera olewa lenye aata enashe tina ranyata inyi te kura inyi, naa kigira adamaki Musenke sininye sidan amu kiyiolo ajo olosho kinyi otii atua olosho sapuk, naa mikiindim aatejo matorrip orkuak lang nikirripo nikintoki aiturraa ilalashera lang tenkaraki kuti ninche tiatua iyiok. Ore naa entoki naaji nagira ainasu tena orkuak paashukokino kidogo ene Musenke, naa nchere ore taata Irmaasai nikibung'are Irmaasai pooki le Kenya, kaunti naapishana enapa nainasaki ntae. Idol oshi taata orgavanai le Narok ole Samburu onanu kipuo tenebo, nitadua ajo ore pee kipuo tenebo neshukunye empusel tenewueji, nelotu osotua olorikoti loosiria, negira osotua alotu Samburu Olaikipiak olosho lang apa onyamal esiai eseriani tenkop enye. Ore naa entoki nagira areu tina naa nji, ore pee kinyototo yiok aibung'ie enaaji emaa, neidiyia kop, neurei iltung'anak oodupore enchalan enaaji, niteruaki aar ilo sotua aisardakie. Ore ena nagirai adumaki olelenku olarrabal teboo, ore ena nagirai aajo naa sidai ninye Narok naa torrono Kajiado, ore ena nagirai aajo nikiponu Jumatano aas demonstration te Kajiado pitayuni olelenku te office, naa enkiguana ormaasai egira ormang'ati lormaasai aisardakie naa layiok lenaaji egira king'ae aitumia pisardakie enkaji emaa. Ekining'itoto? Ore ena more e social media nainyotoki taata aisho inkera kutitik impisai te social media metedia loomenye, naa layiok lenaaji ormang'ati lenaaji ninche oiruto amu etadua ajo tenibung'a enaaji naa keyau enkibelekenyata sapuk oleng. Kasai intae naomon intae ajoki emaitashito yiok ilootejo kiany enegilat, kiany eoro emaa, kiany enkironya emaa, kirrip enkulukuoni emaa, kilepunye orng'ejep le maa, kibung' orkuak le maa, amu ore enaa ng'ole peyie ajoki intae enikigelulu neirut king'a, iruto ng'ole king'a, ore tenikintoki taata aishinda lelo otii atua yiok netum enkaji emaa orkereri, nilepu enkaji emaa tolosho le Kenya metadoi enkaji emaa tolosho le Kenya.